Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Мускавра иртнӗ Гайдар форумне хутшӑнса нумай ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех вӑл патшалӑхӑн Ростех корпорацинче те пулчӗ. Республика ертӳҫи асӑннӑ пӗрлешӳпе ҫывӑх вӑхӑтра тумалли ӗҫсене сӳтсе яврӗ. Ростех корпораципе Чӑваш Ен паян кунччен пӗрлехи проектсем пӗрре мар пурнӑҫланӑ. Вӗсем пулӑшнипе республикӑра ҫӗнӗ йышши технологисем вӑя кӗреҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Ростех ҫӗршыври тӗрлӗрен кӑткӑс производствӑсенче хамӑрта туса кӑларнӑ хатӗрсемпе усӑ курассине мала хурать. Компанийӗн радиоэлектроника комплексӗн директорӗ Сергей Сахненко палӑртнӑ тӑрӑх, малашра ҫак енӗпе тата та вӑйлӑрах ӗҫлемелле. Раҫҫейре калӑпланӑ япаласене промышленноҫра кӑна мар, ытти ҫӗрте те ытларах та ытларах усӑ кураҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫывӑх вӑхӑтра Ростех пулӑшнипе Шупашкарти онкологи диспансерне сиплев хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Раҫҫей компанийӗ ҫынсен хӑрушсӑрлӑхне шанчӑклӑ сыхлас ыйтупа тӗплӗ ӗҫленине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Республикӑра ку енӗпе Ростехпа пӗрлехи центр та тума палӑртнӑ.